Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov thiab tshua nyob thoob plaws rau txhua txhua lub teb chaws. Hnub no kuv yuav los qhia rau nej sawv daws tau paub txog peb tus tshuaj ntsuab xws li tim no hais tias tsim tawm qhov twg los. Qhov chaw tsim tawm cov tshuaj no yog nyob rau lub teb chaws Xab Ha Las Amelikas, lub npe hoo nkas phaj lib cov tshuaj no yog lub hoo nkas Graminex LLC. Qhov chaw nyob ntawm txoj kev 95 Saginaw, Michigan, thiab cov tshuaj no tau muag nthuav tawm dav mus li ntawm 50 tawm lub teb chaws lawm. Ces kuv yuav los qhia txog cov tshuaj ntsuab xws li tim tias nws zoo dab tsi thiab pab tau dab tsi, muaj txiaj ntsig ntau npaum li cas rau peb tib neeg lub nrog cev. Cov tshuaj kuv yuav los qhia rau peb no nws muaj li 18 yam tshuaj. Kab tshuaj thib ib ntawm no yog Senitron, zoo dab tsi? Ces taub tshuaj no yuav mus kho rau lab npaum ntshav, xws li yog hais tias koj yog ib tug neeg ntshav tsis zoo, yuav mus kho kom koj cov ntshav kom zoo, yuav mus pab rau koj tej roj ntshav, mus pab tua rau tej kab mob ntshav rog hauv koj lub cev, kho tej hlab ntshav kom txhob txhaws, kom ntshav khiav zoo. Zoo rau cov muaj ntshav qab zib thiab cov ntshav nyeem nyeem, yuav mus kho kom koj cov ntshav tshiab tuaj thiaj tsis ua rau koj muaj mob ib ce, mob pob txha. Vim koj muaj cov ntshav qab zib ntau ntau thiaj li ua rau koj muaj mob tes mob taw, mob ib ce tas li. Thiab yuav mus pab rau cov neeg plawv tsis muaj zog los yog tus neeg uas pes loj mus cais, kom lub plawv ua hauj lwm zoo, muaj zog rov qab tuaj, thiab pab mus rau cov neeg mob tuag tes tuag taw los yog mus tsis tau kev yeej pab tau zoo heev li thiab. Taub thib ob ntawm no yog Ventros. Taub no yuav mus kho rau koj tus uas muaj mob kab phob los yog mob ncauj plab, hnyuv laus hnyuv mos, kev ua hauj lwm hauv koj tej plab hnyuv, yuav mus pab tau zoo heev kom nws zoo. Yuav mus ntxuav tej qias neeg uas koj noj zaub noj mov ntev ntev los muaj khes mis mus khub ntau ntau rau hauv koj tej plab hnyuv, ces thiaj li ua rau koj muaj mob ncauj plab los yog mob plab kab phob, thiab yuav mus kho rau koj tej qhov txhab kiav txhab, kab nrwb pleb hauv koj tej plab hnyuv kom zoo li qub rov tuaj, thiab yuav mus pab rau koj kom koj tawm rooj yooj yim. Yuav mus pab rau cov neeg mob li xi duas, lus Hmoob hais tias yog mob hnyuv hlauv los yog tias thoob tshaj los kuj yog thiab. Yuav mus pab tau zoo heev. Yuav mus laij tej khes mis los yog xas phib uas khub khub nyob rau hauv daim siab tawm thiab pab tau rau koj tus nyiam nyiam mob plab raws plab tas li. Cov me nyuam yaus noj los tau, me nyuam yaus tuaj yeem noj ib hnub ib ntsiav, neeg laus noj ib hnub plaub ntsiav, noj sawv ntxov thiab tsaus ntuj. Yuav pab tau rau kom kev ua hauj lwm hauv yus lub nrog cev nws ua hauj lwm tau zoo. Lub thib peb ntawm no yog Polytep. Lub Polytep no nws pab tau rau koj tus pob txha, xws li cov pob txha nkig nkig, pob txha tsis khov, ces yuav mus pab rau koj cov pob txha kom khov, zoo rau cov neeg mob poj doos qhob los yog cov mob taw vwm, yuav mus laij koj tej kab mob taw vwm tawm kom tag, yuav mus pab rau yus tej paj hlwb kom muaj cim xeeb zoo rov qab tuaj, thiab yuav pab rau koj kom yus qhov muag pom kev zoo tuaj thiab. Cov me nyuam yaus noj taub no yuav pab tau rau lawv loj siab thiab pob txha khov. thiab pab tau rau koj tus nyiam nyiam muaj mob leeg mob ib ce lwj ntsuav, tshwj xeeb yog pab tiv thaiv tus kab mob mab lees. Taub thib plaub ntawm no yog xws li tooj. Taub no yog mus kho lab npaum ak xej los yog txhua yam mob uas paug qhov txhab khiav txhab rau hauv koj lub nrog cev tag nrho, thiab yuav mus pab tua koj cov ntshav qab zib, yuav mus pab rau koj tus pos. Yog koj tus pos tsis zoo, tsis ua hauj lwm zoo, yuav ua rau koj cov ntshav tsis nce. Yog koj tsis noj tshuaj mus tua koj cov ntshav qab zib thiab kho koj tus pos kom zoo ces yuav ua rau koj tau mus xav tshuaj tom nais maum tas li txog hnub koj tuag xwb, vim cov tshuaj tom hoo maum thiab tom nais maum tom tej nws kho koj zoo tsis tu qab, tsuas yog xav kom koj noj tau nyob tau xwb. Noj cov tshuaj no yuav pab tau rau koj dim ntawm koj tus mob mus thiab dim ntawm txoj kev tuag sai. Thiab yog koj yog ib tug neeg mob raum, tsis ua hauj lwm, koj lub raum tsis ua hauj lwm, yuav pab tau kom ua hauj lwm zoo rov qab tuaj, thiab koj yog ib tug neeg uas nws muaj ak xej los yog tias koj mus tso zis yom no ntxais ntxais ntawm koj lub raj zis, yuav pab tau kom zoo mus thiab pab tau rau cov muaj loj phum pheb yuav mus kho yus tej hlab ntshav, txhaws tej kom ntshav khiav ua hauj lwm zoo, thiaj tsis ua rau yus muaj mob ntshav qab zib, muaj mob lwm lwm yam tuaj ntxiv. Taub thib tsib ntawm no yog Xamino, zoo dab tsi? Taub no yuav mus pab rau cov poj niam uas coj khaub ncaws tsis raws sij hawm, coj khaub ncaws tsis zoo. Tshwj xeeb yog yuav mus pab rau koj tus tab tom muaj me nyuam los yog tom qab uas koj yug me nyuam lawm, yuav mus pab laij koj cov ntshav khub nyob rau hauv koj lub cev tawm tau zoo, thiab koj yog ib tug neeg mob mob duav, mob ib ce lwj ntsuav, mob hlwb mob taub hau tas li thiab. Lus Nplog hais tias ceb xeeb los yog tias kaj duj thab xeeb pab xaj, ua rau koj mob pob txha, mob ib ce tas li, ces taub no yuav pab tau zoo heev. Ib qho ntxiv yuav pab tau rau kom lub zog txiv neej kom muaj zog tuaj li qub thiab. Taub thib rau ntawm no yog Xavitho. Taub no yuav mus kho xeem xaab lab npau xyaum taaj taaj los yog kev ua hauj lwm hauv koj lub nrog cev. Taub tshuaj no yuav mus pab tua cov kab mob mab lees los yog koj lub cev ua hauj lwm tsis zoo, koj cov xeus hauv koj lub cev tsis zoo lawm ces yuav ua rau koj muaj kab mob mab lees mus rau kab mob lwm lwm yam los yeej tau. Ces noj taub tshuaj no mus kho kom lab npau xyaum taaj taaj hauv koj lub cev kom rov qab ua hauj lwm zoo thiaj li mus tua tau cov kab mob mab lees los yog kab mob lwm lwm yam tsis zoo hauv koj lub cev tawm mus. Raws li doctor los yog cov nais maum loj lawv tau hais tseg tias yog koj noj taub tshuaj no tas li yuav ua rau koj cev nqaij daim tawv nruj tshiab tuaj, pab tau kom koj rov hluas tuaj thiab yuav pab rau kom koj lub noob nyoog ntev, yuav pab tau rau cov poj niam coj khaub ncaws dawb zoo mob tsev me nyuam, yog ib tug tshuaj uas tseem ceeb heev rau peb tib neeg lub cev, pab tau zoo heev. Yuav mus pab tua rau cov kab mob mab lees tsev me nyuam, mab lees rau lub mis, lus Nplog hais tias mab lees taub noog yog mab lees pob txha, mab lees ntsws, tua txhua yam kab mob mab lees tuaj yeem kho thiab pab tau tag nrho. thiab yuav mus pab rau cov neeg plaub hau hle hle heev thiab kom plaub hau khov tsis txhob hle hle. Taub thib xya ntawm no yog lub Select. Taub no yuav mus pab kho thiab tua cov ntshav qab zib, ntshav muaj roj nyob rau hauv koj lub nrog cev tau zoo heev. Yuav mus laij koj tej ntshav muaj roj, ntshav qab zib tawm hauv koj tej hlab ntshav kom tag, koj cov ntshav thiaj li khiav tau zoo mus yug rau koj lub cev, thiaj li tsis ua rau koj muaj mob ib ce, thiaj li tsis muaj mob raum mob plawv, mob tsib tej. Vim nyob hauv tib neeg lub cev muaj ob yam ntshav xws li ib co ntshav zoo, ib co ntshav tsis zoo. Ces cov ntshav tsis zoo ntawd yuav mus tom kom yus cov ntshav zoo tuag tag, ces thiaj li ua rau yus muaj mob ntau ntau yam. Ces koj yuav tau noj taub tshuaj no thiaj li yuav pab tau rau koj lub cev tej hlab ntshav kom ntshav khiav tau zoo, ua hauj lwm zoo, thiab zoo rau cov neeg uas plab zais zais vim muaj cov ntshav muaj roj, ntshav rog ntau ntau, thiaj li ua rau muaj teeb meem rau lub plab zais zais tau thiab. Taub tshuaj no yog koj noj mus lawm yuav tsis zoo li tej tshuaj koj mus yuav tom tsev muag tshuaj los yog tom chaw muag tshuaj los noj, es yuav ua rau koj tsis xis nyob mob plab mus chav dej tej. Koj noj taub tshuaj no lawm yuav ua rau koj tau zoo nyob, xis nyob, noj mov qab los. Tseem ceeb heev rau cov neeg uas nws rog rog, pab tau zoo heev. Lub thib yim txuas mus ntxiv no yog Royal Vita, nws ho zoo dab tsi thiab? Taub no yuav mus pab rau koj cov hormone rau hauv koj lub nrog cev kom nyob ua hauj lwm zoo, zoo rau koj tus uas coj khaub ncaws nyuaj nyuaj, yuav mus pab rau kom koj coj khaub ncaws tau zoo. Los yog cov poj niam uas muaj me nyuam nyuaj nyuaj, taub tshuaj no yuav mus pab rau kom lub qe me nyuam zoo, muaj zog thiaj li ua rau koj muaj tau me nyuam yooj yim, thiab kuj yuav pab tau rau cov txiv neej uas koj cov kab me nyuam tsis muaj zog kom muaj zog tuaj thiab thiaj li muaj tau me nyuam. Tshwj xeeb yog tuaj yeem tiv thaiv tau thiab tua cov kab ntshav qab zib tau zoo heev. Taub thib cuaj ntawm no yog lub Wheatgrass, nws ho yuav zoo mus tau. Taub thib cuaj ntawm no nws yog taub Wheatgrass, nws ho yuav pab tau dab tsi thiab? Taub no yuav mus pab ntxuav los yog laij tej xas phim xas khe mis tawm hauv koj lub nrog cev uas koj ib txwm noj zaub noj mov puag thaum koj tseem me me los laus li no. Vim tej zaub mov peb yuav tom tab laj los noj, lawv yeej muab rau tshuaj kom tej nqaij txiv hmab txiv ntoo, zaub noj lwm lwm yam kom tsis txhob lwj sai, thiab kom kab tsis txhob noj. Tej khoom noj ntawd nws muaj xas phim xas khe mis ntau heev. Koj noj thaum me me los txog tas li no ces hauv koj lub cev yuav xab xoom los yog yuav khub tej khe mis xas phim xas khe mis ntawd ntau ntau heev rau hauv koj lub cev lawm. Thaum tseem hluas mas yuav tsis ua mob dab tsi rau koj li, vim hais tias koj tseem muaj lub dag zog khov kho los mus tiv thaiv tau tej kab mob no. Tab sis yuav los ua mob rau thaum laus, vim koj laus lawm ces koj tej roj ntshav ua hauj lwm tsis zoo, yuav tsis tuaj yeem los tiv thaiv tau tej kab mob phem no lawm, thiaj los ua mob rau koj thaum laus uas koj muaj noob nyoog li ntawm 40 xyoo nce mus. thiaj li nyiam nyiam muaj cov neeg mob coob coob rau lub sij hawm thaum laus li no, vim tej khes mis ntawd mus tom tom yus tej roj ntshav zoo tuag tag ces thaum kawg thiaj li ua rau yus muaj mob. Thiab taub tshuaj no yuav mus pab tau rau tus neeg uas tsw tsw rog, tsw tsw ntxhiab, yuav tua nws tus ntxhiab tsw phem ntawd kom ploj mus, ces koj yuav tau noj taub tshuaj no. Yog ib taub tshuaj zoo zoo yuav mus tiv thaiv koj tus kheej, koj thiaj li muaj lub dag zog txoj sia nyob ntev mus lawm yav tom ntej. Ntxiv ntawm no mus yog taub thib 10, nws yog taub tshuaj Pollen Plus, ces nws ho kho mus zoo rau dab tsi thiab? Taub no nws muaj txiaj ntsig ntau heev npaum li peb taub ntawm cov tshuaj uas tau hais los ua ntej saud, raws li peb cov tib neeg muaj mob tau noj los lawm. Taub tshuaj no tau txais txiaj ntsig zoo tshaj plaws, xws li cov neeg mob mab lees tuaj yeem mus tua tau tus kab mob mab lees tau zoo heev, thiab nws yuav pab rau kom koj lub ntsws ua hauj lwm zoo, thiab pab tau rau tej kiav txhab hauv koj lub cev kom zoo thiab. Ib qho ntxiv yuav mus pab tau rau cov txiv neej laus laus uas lub zog txiv neej tsis tuaj lawm, nws tuaj yeem mus pab kom muaj lub zog loj rov tuaj thiab. Noj taub tshuaj no yuav mus pab rau koj muaj lub dag zog khov kho. Taub thib 11 ntawm no yog Mix Pollen, nws ho kho mus zoo dab tsi thiab? Taub no nws yog ib taub tshuaj ua kua haus xwb, haus yuav mus pab tau rau koj lub cev mus xeem xaab hormone teej taaj nyob rau hauv koj lub cev kom koj lub cev ua hauj lwm zoo thiab pab tau zoo heev li. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam pw lig lig tas li, pw tsis tsaug zog, pw tsis txaus li ces haus peb taub tshuaj no yuav mus pab tau rau koj kom koj pw tsaug zog zoo thaum sawv ntxov. Koj sawv yuav tsis mob ib ce, tsis muaj mob hlwb mob taub hau, koj ib ce sib koj nquag tsis nco qab nkees li, yuav tau haus ua ntej thaum koj yuav pw. Ho yog koj tsis tham haus rau thaum koj yuav pw tsaus ntuj lawm los koj haus rau thaum sawv ntxov yeej tau ib yam nkaus. Zoo rau cov me nyuam yaus heev, haus yuav mus pab tau rau kom nws loj siab hlwb zoo thiab kawm ntawv keej. Raws li cov doctor tau hais tias taub tshuaj no tuaj yeem tiv thaiv los yog tua tus kab mob maj lees tau li ntawm 98 percent kiag no na. Nws yog ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws li, yog ib tug tshuaj muaj txiaj ntsig zoo heev rau tib neeg lub nrog cev. Lub thib 12 no yog Liver One. Taub no yuav mus pab nqus los yog laij tej xas phiv xas khes mis hauv koj daim siab, hauv koj lub siab tawm. Yuav mus tiv thaiv koj daim siab kom tsis txhob puas thiab kom tsis txhob muaj tus kab mob siab khov. Yuav mus tua cov kab mob npis. Yog hais tias koj muaj kab mob npis, kab mob xis ntev ntev heev los lawm, koj tsis kho kom zoo ces tuaj yeem yuav ua rau koj muaj kab mob maj lees rau koj daim siab los yog siab khov tau thiab nawb, yog koj tsis kho kom zoo. Thiab kev mob daim siab no vim koj yog ib tug neeg nyiam nyiam haus dej haus cawv, thiab ib qho los ntawm koj noj tej nqaij zaub txiv hmab txiv ntoo uas muaj xas phiv xas khes mis tuam qhaab rau hauv yus lub cev ntev ntev los lawm ces tuaj yeem ua rau koj muaj mob siab tau thiab ua rau koj lawm siab khov, tsis ua hauj lwm zoo. Ces yuav tau noj taub tshuaj no mus pab rau koj daim siab kom ua hauj lwm zoo pus kab tib li qub thiaj li tsis ua rau koj muaj tus kab mob siab los yog tias mob mab lees rau koj lub siab. Taub thib 13 ntawm no yog Liverol 2. Taub no thiab taub Liverol 1 no nws noj pes khub na. Taub no yuav mus kho rau tus neeg uas muaj mob daim siab lawm, ces yuav tau noj taub no mus rau kom daim siab rov qab ua hauj lwm zoo li qub tuaj, kom muaj zog, tuaj yeem tiv thaiv, kom txhob muaj kab mob mab lees, txhob muaj ntshav qab zib nyob rau hauv koj daim siab, thiab pab tiv thaiv kom txhob muaj teeb meem rau koj daim siab. Yuav tau noj ob taub no ua ke kiag. Ob taub no yuav mus kho rau daim siab kom nws zoo. Taub 14 15 no yog lub Colamix thiab lub Bioliza. Ob taub no noj yuav mus pab rau cov tib neeg laus laus kom cev nqaij daim tawv tsis txhob ntsws ntsws kom rov qab nruj tuaj, pab rau koj cov tawv nqaij kom dawb mos zoo nkauj tuaj thiab. Cov laus cov hluas los yeej noj tau ib yam. Cov hluas yog noj lawm haj yam ua rau koj cev nqaij daim tawv zoo tuaj xwb. Noj taub tshuaj no tuaj yeem ua rau koj hluas tuaj thiab thev laus heev.